Septième partie du livre des psaumes. Psaume 95. Allons acclamer l'Éternel. Lançons une joyeuse clameur vers le rocher de notre salut. Allons au-devant de lui pour le célébrer. Avec des psaumes, lançons vers lui une joyeuse clameur. Car l'Éternel est un grand Dieu. Il est un grand roi au-dessus de tous les dieux. Il tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les sommets des montagnes sont à lui. La mer est à lui, c'est lui qui l'a faite. La terre aussi, ses mains l'ont formée. Venez, prosternons-nous, courbons-nous, fléchissons le genou devant l'Éternel qui nous a fait. Car il est notre Dieu, et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main a conduit. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcis pas votre cœur comme à Mériba, comme à la journée de Massa dans le désert, où vos pères me tentèrent, m'éprouvèrent bien qu'ils aient vu mon action. Pendant 40 ans, j'eus cette génération en dégoût et je dis, c'est un peuple dont le cœur est égaré, ils ne connaissent pas mes voies. Aussi je jurai dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. Psaume 96. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez à l'Éternel toute la terre. Chantez à l'Éternel, bénissez son nom. Annoncez de jour en jour la bonne nouvelle de son salut. Racontez parmi les nations sa gloire, parmi tous les peuples ses merveilles. Car l'Éternel est grand et très digne de louange. Il est redoutable plus que tous les autres dieux. Car tous les dieux des peuples sont de faux dieux. Mais l'Éternel a fait les cieux. L'éclat et la magnificence sont devant sa face. La puissance et la splendeur sont son sanctuaire. Famille des peuples, rendez à l'Éternel. Rendez à l'Éternel gloire et puissance. Rendez gloire au nom de l'Éternel. Offrez des offrandes, entrez dans ses parvis. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. Tremble devant lui terre entière. Dites parmi les nations, l'Éternel règne. Aussi le monde est ferme, il ne chancelle pas. L'Éternel juge les peuples avec droiture. Que les cieux se réjouissent et que la terre soit dans l'allégresse. Que la mer retentisse avec tout ce qui la remplit. Que la campagne exulte avec tout ce qui s'y trouve. Que tous les arbres des forêts lancent des acclamations devant l'Éternel. Car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde avec justice et les peuples selon sa fidélité. Psaume 97. L'Éternel règne, que la terre soit dans l'allégresse, que les îles nombreuses se réjouissent. La nuée et l'obscurité l'environnent, la justice et le droit sont la base de son trône. Un feu marche devant lui et embrasse ses adversaires alentour. Ses éclairs illuminent le monde. La terre le voit et tremble. Les montagnes fondent comme de la cire devant l'Éternel, devant les seigneurs de toute la terre. Les cieux annoncent sa justice, et tous les peuples voient sa gloire. Ils seront dans la honte, tous ceux qui rendent un culte à une statue, ceux qui se félicitent des faux dieux. Tous les dieux se prosternent devant lui. Sion l'entend et se réjouit, les filles de Juda sont dans l'allégresse à cause de tes jugements, ô Éternel. Car toi, Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre, tu es souverainement élevé au-dessus de tous les dieux. Vous qui aimez l'Éternel, haïssez le mal. Il garde les âmes de ses fidèles, il les délivre de la main des méchants. La lumière est semée pour le juste et la joie pour ceux dont le cœur est droit. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel et célébrez son saint nom. Psaume 98. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau, car il a fait des miracles. Il sauve par sa droite et par son bras qui est saint. L'Éternel a fait connaître son salut, il a relevé sa justice aux yeux des nations, il s'est souvenu de sa bienveillance et de sa fidélité envers la maison d'Israël. Toutes les extrémités de la terre
ont vu le salut de notre Dieu. Lance une joyeuse clameur vers l'Éternel, terre entière. Faites éclater vos acclamations et psalmodiez. Psalmodiez en l'honneur de l'Éternel avec la harpe au son des psaumes, avec des trompettes et au son des cors. Lancez une clameur devant le roi, l'Éternel. Que la mer retentisse avec tout ce qui la remplit, le monde et ceux qui l'habitent, que les fleuves battent des mains, qu'ensemble les montagnes lancent des acclamations devant l'Éternel. Car il vient pour juger la terre, il jugera le monde avec justice et les peuples avec droiture. Psaume 99. L'Éternel règne, les peuples tremblent. Il siège entre les chérubins, la terre chancelle. L'Éternel est grand dans Sion, c'est lui qui est élevé au-dessus de tous les peuples. Qu'on célèbre ton nom grand et redoutable, il est saint. Qu'on célèbre la puissance du roi qui aime le droit. C'est toi qui as fermi la droiture, c'est toi qui exerces en Jacob le droit et la justice. Exaltez l'Éternel, notre Dieu, et prosternez-vous devant son marchepied. Il est saint. Moïse et Aaron parmi ses sacrificateurs, et Samuel parmi ceux qui invoquent son nom, invoquèrent l'Éternel, et il leur répondit. Il leur parla dans la colonne de nuée. Ils ont gardé ses préceptes, et le décret qu'il leur avait donné. Éternel, notre Dieu, c'est toi qui leur as répondu. Tu fus pour eux un Dieu qui pardonne, mais qui tire vengeance de leurs agissements. Exaltez l'Éternel, notre Dieu, et prosternez-vous sur sa montagne sainte, car il est saint, l'Éternel, notre Dieu. Psaume 100. Lance une joyeuse clameur vers l'Éternel, terre entière. Servez l'Éternel avec joie. Venez avec des acclamations en sa présence. Reconnaissez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a fait, et nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec reconnaissance, dans ses parvis avec la louange. Célèbre-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon. Sa bienveillance dure à toujours, et sa fidélité de génération en génération. Psaume 101 de David. Je chanterai la bienveillance et le jugement. C'est en ton honneur éternel que je psalmodierai. Je serai attentif à la voix des gens intègres. Quand viendras-tu à moi? Je marcherai dans l'intégrité de ton cœur au milieu de ma maison. Je ne mettrai rien de mauvais devant mes yeux. Je haïs le comportement des infidèles. Il ne s'attachera pas à moi. Le cœur pervers se détournera de moi. Je ne connaîtrai pas le mal. Celui qui calomnie en secret son prochain, je le réduirai au silence. Celui qui a des yeux arrogants et un cœur enflé, je ne le supporterai pas. J'aurai les yeux sur les fidèles du pays pour qu'ils habitent auprès de moi. Celui qui marche dans la voie des gens intègres sera à mon service. Celui qui se livre à la fraude n'habitera pas au milieu de ma maison. Celui qui parle avec fausseté ne subsistera pas en ma présence. Chaque matin, je réduirai au silence tous les méchants du pays, afin de retrancher de la ville de l'Éternel tous ceux qui commettent l'injustice. Psaume 102. Éternel, écoute ma prière et que mon cri parvienne jusqu'à toi. Ne me cache pas ta face au jour de ma détresse. Tends vers moi ton oreille au jour où je crie. Hâte-toi de me répondre. Car mes jours s'évanouissent en fumée et mes os sont enflammés comme un tison. Mon cœur est frappé et se dessèche comme l'herbe. J'oublie même de manger mon pain. Mes gémissements sont tels que mes os s'attachent à ma chair. Je ressemble au pélican du désert. Je suis comme le chat huant des ruines. Je veille et je suis comme l'oiseau solitaire sur un toit. Tous les jours, mes ennemis me déshonorent. Et c'est par moi que jurent mes adversaires frénétiques. Je mange de la cendre au lieu de pain, et je mêle les larmes à ma boisson. À cause de ta fureur et de ton indignation,
car tu m'as soulevé et jeté au loin. Mes jours sont comme l'ombre qui s'étend, et je me dessèche comme l'herbe. Mais toi, Éternel, tu sièges à perpétuité, et ton souvenir dure de génération en génération. Tu te lèveras et tu auras compassion de Sion, car le temps de lui faire grâce, le moment fixé est arrivé. Car tes serviteurs en affectionnent les pierres, ils prennent en pitié sa poussière. Alors les nations craindront le nom de l'Éternel, et tous les rois de la terre, ta gloire. Oui, l'Éternel rebâtit Sion. Il se montre dans sa gloire. Il tourne la face vers la prière du misérable. Il ne dédaigne pas sa prière. Que cela soit écrit pour la génération future, et le peuple qui sera créé louera l'Éternel. Car il se penche du haut de son saint lieu. Des cieux l'Éternel regarde sur la terre pour écouter les soupirs du prisonnier, pour délivrer ceux qui sont en danger de mort, afin qu'il publie dans Sion le nom de l'Éternel et sa louange dans Jérusalem, quand les peuples se réuniront ensemble, et les royaumes pour rendre un culte à l'Éternel. Il a fait fléchir ma force en chemin, abrégé mes jours. Je dis, mon Dieu, ne m'enlève pas au milieu de mes jours, toi dont les années durent d'âge en âge. Tu as autrefois fondé la terre, et les cieux sont l'ouvrage de tes mains. Eux, ils périront, mais toi, tu subsisteras. Ils useront tout comme un vêtement. Tu les changeras comme un habit, et ils seront changés. Mais toi, tu restes le même, et tes années ne finiront pas. Les fils de tes serviteurs auront une demeure, et leur descendance s'affermira devant toi. Psaume 103 de David. Mon âme bénit l'Éternel. Que tout en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes fautes, qui guérit toutes tes maladies, qui rachète ta vie du gouffre, qui te couronne de bienveillance et de compassion, qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice. Il fait droit à tous les opprimés. Il fait connaître ses voies à Moïse, ses hauts faits aux fils d'Israël. L'Éternel est compatissant et il fait grâce. Il est lent à la colère et riche en bienveillance. Il ne conteste pas sans cesse, il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés et ne nous rétribue pas selon nos fautes. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bienveillance est efficace pour ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos offenses. Comme un père a compassion de ses fils, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. L'homme, ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bienveillance de l'Éternel dure d'éternité en éternité pour ceux qui le craignent, et sa justice pour les fils de leurs fils, pour ceux qui gardent son alliance et se souviennent de ses préceptes afin de les accomplir. L'Éternel a établi son trône dans les cieux, et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges, qui êtes puissants en force et qui exécutez sa parole en obéissant à la voix de sa parole. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, qui êtes à son service et qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres, dans tous les lieux où il domine. Mon âme bénit l'Éternel. Psaume 104. Mon âme bénit l'Éternel. Éternel mon Dieu, tu es infiniment grand. Tu es revêtu d'éclat et de magnificence. Il s'enveloppe de la lumière comme d'un manteau. Il étend les cieux comme une tenture. Il fixe sur les eaux ses hautes demeures. Il prend les nuées pour son char. Il s'avance sur les ailes du vent. Il fait des vents ses messagers, des flammes de feu ses serviteurs. Il a établi la terre sur ses fondements. À tout jamais, elle est inébranlable. Tu l'avais couverte de l'abîme comme d'un vêtement. Les eaux se tenaient sur les montagnes. Elles fuyaient devant ta menace. Elles se précipitaient à la voix de ton tonnerre. Tes montagnes s'élevaient,
Des vallées s'abaissaient au lieu que tu leur avais établi. Tu as posé une limite que les eaux ne doivent pas franchir, afin qu'elles ne reviennent pas couvrir la terre. Il conduit les sources dans des torrents qui coulent entre les montagnes. Elles abreuvent tous les animaux des champs. Les ânes sauvages y étanchent leur soif. Les oiseaux du ciel demeurent près d'elles et font retentir leur voix parmi le feuillage. De ses hautes demeures, il arrose les montagnes. La terre est rassasiée du fruit de ses œuvres. Il fait germer l'herbe pour le bétail et les plantes pour le service des humains, pour tirer le pain de la terre, le vin qui réjouit le cœur de l'homme, et fait plus que l'huile resplendir son visage, et le pain qui soutient le cœur de l'homme. Les arbres de l'Éternel se rassasient, les cèdres du Liban qu'il a plantés. C'est là que les oiseaux font leur nid. La cigogne a sa demeure dans les cyprès. Les montagnes élevées sont pour les bouquetins, les rocs sont le refuge des damans. Il a fait la lune pour marquer les époques, le soleil sait quand il doit se coucher. Tu amènes les ténèbres et il fait nuit, alors tous les animaux de la forêt se mettent en mouvement. Les lionceaux rougissent après la proie pour demander à Dieu leur nourriture. Le soleil se lève, ils se retirent et se couchent dans leur tanière. L'homme sort pour se rendre à son ouvrage et à son travail jusqu'au soir. Que tes œuvres sont en grand nombre, ô Éternel, tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est remplie de ce que tu possèdes. Voici la grande et vaste mer. Là se meuvent sans nombre les animaux petits et grands. Là se déplacent les navires et le Léviathan que tu as formé pour y jouer. Tous ces animaux mettent leur espoir en toi, pour que tu leur donnes leur nourriture en son temps. Tu la leur donnes et ils la recueillent. Tu ouvres ta main et ils se rassasient de bien. Tu caches ta face, ils sont épouvantés. Tu leur retires le souffle, ils expirent et retournent dans leur poussière. Tu envoies ton souffle, ils sont créés et tu renouvelles la face du sol. Que la gloire de l'Éternel subsiste à jamais, que l'Éternel se réjouisse de ses œuvres. Il regarde la terre et elle tremble. Il touche les montagnes et elles fument. Je chanterai l'Éternel tant que j'y vivrai. Je psalmodierai en l'honneur de mon Dieu tant que j'existerai. Que ma requête lui soit agréable. Moi, je veux me réjouir en l'Éternel. Que les pécheurs disparaissent de la terre et que les méchants ne soient plus. Mon âme bénit l'Éternel. Louez l'Éternel. Psaume 105. Célébrez l'Éternel, invoquez son nom. Faites connaître parmi les peuples ses hauts faits. Chantez pour lui, psalmodiez en son honneur. Réfléchissez à toutes ses merveilles. Glorifiez-vous de son saint nom. Que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouisse. Recherchez l'Éternel et sa force, cherchez continuellement sa face. Souvenez-vous des merveilles qu'il a faites, de ses prodiges et des jugements de sa bouche. Descendance d'Abraham, son serviteur, fils de Jacob, ses élus. C'est lui l'Éternel, notre Dieu. Ses jugements s'exercent sur toute la terre. Il se souvient à toujours de son alliance, de sa parole pour 1000 générations, de l'alliance qu'il a conclue avec Abraham et de son serment à Isaac. Il a établi comme une prescription pour Jacob, pour Israël en alliance éternelle, disant « Je te donnerai le pays de Canaan comme héritage qui vous est échu. » Ils étaient alors en petit nombre, peu de choses, et ils séjournaient là. Ils s'en allaient d'une nation à l'autre et d'un royaume vers un autre peuple. Mais il ne permit à aucun homme de les opprimer. Il fit des reproches à des rois à leur sujet. Ne touchez pas à mes oins et ne faites pas de mal à mes prophètes. Il appela la famine sur le pays, il leur retira la miche de pain, il envoya devant eux un homme, Joseph, vendu comme esclave. On serra ses pieds dans les entraves, on le mit au fer, jusqu'au temps où sa parole s'accomplit et où la déclaration de l'Éternel lui fit surmonter l'épreuve. Le roi donna l'ordre de le relâcher, le maître des peuples le fit délier. Il lui donna la place de seigneur sur sa maison et de maître de tout ce qu'il possédait, pour contraindre à son gré ses ministres et rendre sages ses anciens.
Alors Israël vint en Égypte, et Jacob séjourna dans le pays de Cham. Il rendit son peuple très fécond et plus puissant que ses adversaires. Il changea leur cœur, et alors ils eurent de la haine pour son peuple, et traitèrent ses serviteurs avec perfidie. Il envoya Moïse son serviteur et Aaron qu'il avait choisi. Ils accomplirent par son pouvoir des signes au milieu d'eux, des prodiges dans le pays de Cham. Il envoya des ténèbres et amena l'obscurité, et ils ne furent pas rebelles à sa parole. Il changea les eaux en sang et fit mourir leurs poissons. Leur pays grouilla de grenouilles, jusque dans les chambres de leur roi. Il dit, et parurent les mouches venimeuses, les moustiques sur tout leur territoire. Il leur donna pour pluie de la grêle des flammes de feu dans leur pays. Il frappa leurs vignes et leurs figuiers, et brisa les arbres de leur territoire. Il dit, et survinrent les sauterelles, des grillons sans nombre, qui dévorèrent toute l'herbe de leur pays, qui dévorèrent les fruits de leur sol. Il frappa tout premier-né dans leur pays, prémisse de toute leur vigueur. Il fit sortir son peuple avec de l'argent et de l'or, et nul ne chancela parmi ses tribus. L'Égypte se réjouit de leur sortie, car la peur qu'ils inspiraient s'était abattue sur elle. Il étendit la nuée pour les couvrir, et le feu pour les éclairer la nuit. À leur demande, il fit venir des cailles, et il les rassasia du pain du ciel. Il ouvrit le rocher, et des eaux coulèrent. Elles se répandirent comme un fleuve dans les lieux arides, car il se souvient de sa parole sainte et d'Abraham son serviteur. Il fit sortir son peuple dans l'allégresse, ses élus au milieu des acclamations. Il leur donna des terres, des nations, et du travail des peuples. Ils possédèrent le fruit. Afin d'observer ses prescriptions et de garder ses lois, louez l'Éternel. Psaume 106. Louez l'Éternel. Célébrez l'Éternel car il est bon, car sa bienveillance durera toujours. Qui dira les exploits de l'Éternel? Qui fera entendre toute sa louange? Heureux ceux qui observent le droit, qui pratiquent la justice en tout temps. Éternel, souviens-toi de moi dans ta faveur pour ton peuple. Interviens pour moi par ton salut. Afin que j'arrête sur ma vue le bonheur de tes élus, que je me réjouisse de la joie de ta nation et que je m'en félicite avec ton héritage. Nous avons péché comme nos pères, nous avons commis des fautes, des méchancetés. Nos pères en Égypte n'ont pas discerné tes miracles. Ils ne se rappellèrent pas la multitude de tes actes bienveillants. Ils furent rebelles près de la mer des joncs. Mais il les sauva à cause de son nom, pour connaître sa puissance. Il menaça la mer des joncs, elle se dessécha. Et il les fit marcher à travers les abîmes comme un désert. Il les sauva de la main de celui qui les haïssait, il les racheta de la main de l'ennemi. Les eaux couvrirent leurs adversaires, il n'en resta pas un seul. Ils crurent à ses paroles, ils chantèrent sa louange. Mais ils se hâtèrent d'oublier ses œuvres. Ils n'attendirent pas l'exécution de son dessein. Dans le désert, ils furent remplis de convoitises. Ils tentèrent Dieu dans la terre aride. Il leur accorda ce qu'ils demandaient, puis il envoya le dépérissement dans leur personne. Dans le camp, ils furent jaloux de Moïse et d'Aaron, le saint de l'Éternel. La terre s'ouvrit et engloutit Dathan. Elle recouvrit la troupe d'Abiram. Le feu consuma leurs troupes, la flamme embrasa les méchants. Ils firent un veau d'or en Horeb. Ils se prosternèrent devant du métal fondu. Ils sentèrent leur gloire en la figure d'un bœuf qui mange de l'herbe. Ils oublièrent Dieu, leur sauveur, qui a fait de grandes choses en Égypte, des miracles dans le pays de Cham, des œuvres redoutables sur la mer des joncs. Il parla de les détruire, sauf Moïse, son élu, qui se tint sur la brèche devant lui, pour détourner sa fureur et l'empêcher de les exterminer. Ils méprisèrent un pays enviable. Ils ne crurent pas à la parole de l'Éternel. Ils murmurèrent dans leurs tentes, ils n'obéirent pas à la voix de l'Éternel. Et il leva la main contre eux pour les faire tomber dans le désert, pour faire tomber leur descendance parmi les nations, pour les disperser au milieu du pays. Ils s'attachèrent à Baal Péor et mangèrent des sacrifices destinés à des morts.
Ils irritèrent l'Éternel par leurs agissements, et une plaie fit irruption parmi eux. Phinéas se leva pour régler l'affaire, et la plaie s'arrêta. Cela lui fut compté comme justice de génération en génération pour toujours. Ils provoquèrent l'indignation de l'Éternel près des eaux de Mériba, et il advint du mal à Moïse à cause d'eux, car ils aigrirent son esprit, et il s'exprima légèrement des lèvres. Ils ne détruisirent pas les peuples que l'Éternel leur avait indiqués. Ils se mêlèrent avec les nations, et ils apprirent à imiter leurs œuvres. Ils rendirent un culte à leurs idoles, qui furent pour eux un piège. Ils sacrifièrent leurs fils et leurs filles aux démons, ils répandirent le sang innocent, le sang de leurs fils et de leurs filles, qu'ils sacrifièrent aux idoles de Canaan, et le pays fut profané par des meurtres. Ils se souillèrent par leurs œuvres, ils se prostituèrent par leurs agissements. La colère de l'Éternel s'enflamma contre son peuple, et il prit en horreur son héritage. Il les livra aux mains des nations, ceux qui les haïssent dominèrent sur eux. Leurs ennemis les opprimèrent, et ils furent humiliés sous leurs mains. Bien souvent, il les délivra, mais ils se montrèrent rebelles dans leurs desseins et s'enfoncèrent dans leurs fautes. Il arrêta sa vue sur leur détresse lorsqu'il entendit leurs cris. Il se souvint en leur faveur de son alliance. Il eut pitié selon sa grande bienveillance et leur fit trouver compassion devant tous ceux qui les tenaient captifs. Sauve-nous, Éternel, notre Dieu, et rassemble-nous du milieu des nations, afin que nous célébrions ton nom et que nous mettions notre gloire à te louer. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité, et que tout le peuple dise Amen, louez l'Éternel. Fin de la 7e partie du livre des Psaumes.